Admitido que ya queda bien visible la autoridad na mga camino o calle a mediante el vísperas del Año Nuevo hasta llega el mismo especial día del año 2017. Resulta de este el mga aprehensión del violación del tráfico y mga kuhida del mga las cosas ilegal, como el vendida del mga reventador y alboroto mga fleurs na kada estasyon de policía. Por causa con este, el alcalde Ben Climaco ya saluda con la autoridad desde PNP AFP, siendo por causa de la esfuerzo, ya que bien pacífico y no hay cosa sangrino el cose pasa durante la celebración del Año Nuevo. We would like to ask the people of Zamboanga that continua kita kooperano con el di aton aspirasyon para hindi usa firecracker kay bien grande gat sa destroso tadale hindi lang na mga portada del mano na mga gente pero na di aton medio ambiente. Asigun pa con él, grande ayuda ya puede ser dale con el vivientes el prevención del usada del mga reventador. Razón para esta zero casualty pa siyempre la ciudad na asunto del firecrackers related incidents y necesita con este continua. We expect more opportunities, really, because our priority is securing Zamboanga City. And I would like to ask our officials from the police and military not to let our guard down, but continue na mantensyon di ato na paz y seguridad. Ang aking pong instruction sa inyo that hindi po natin bigyan ng ating mga teroristang pagkakataon upang gumawa ng mga maghasik ng terorismo dito sa ating lungsod. Na records del PNP desde el diciembre 31 para enero 1 este año. Ya puede confiscar el Operations Branch del Zamboanga City Police Office con las diferentes clases del mga reventador, como el Dancing Dragons y Butterfly, donde el Police Station 11 ya puede confiscar el 30 mga boga, 127 mga quitis y otros pa klase del mga reventador. El Public Safety Company ya puede también confiscar con el 30 mga boga y cuantos cajón del mga diferentes klase del firecrackers. El Police Station 3 na Sangali ya puede confiscar 8 paquete del mga diferentes klase del pirotécnicos también. El Police Station 6 ya puede también confisca mga boga y otros pa. Donde el Police Station 8 na sinunok, 36 mga boga ya puede confisca. Na otro semana esperanzado también el presentar al alcalde Clímaco na Susoka o State of the City Address acerca del mga acontecimiento de la autoridad na prevención del terrorismo na ciudad de Zamboanga. Este estaba na lado del Task Force Zamboanga y PNP y presenta también otro plano para la autoridad como parte de su promesa en soporta con el de aton mga autoridad na Zamboanga City. Albert Luna, Dateline Zamboanga.